Mudah-mudahan masuak sarugo Ustaz Zal. Yo lincah nyinyia. Dah, bisuak awak ka padusunan dah. Jadi, tatanyo dek ambo tadi ka anak nan manjapuik ambo, kironyo nyo alun lahia kutiko tu. Ah, bisuak ka jadi anggota DPR. Karano lahianyo 95. Ambo kamari tu sekitar 86, 87. Mudo ambo. Kini jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo Ustaz alah tuo, amal saliah kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Lai tadanga dek Ibu tu? Nan ka dipabanyak amal saleh. Yang kita muliakan, Bapak Wali Nagari, Bapak Camat, Bapak Anggota DPR, Bapak Wakil Wali Kota, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun tarimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, badahan cupak jo gantang, barantiang dari balabek, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak, angku datuak pangulu sehat walafiat. Amin. Dan selalu mambimbiang anak kamanakan. Jan manjua tanah jo karajo. Niniak mamak tu manungkuak nama nan kurang, mauleh nama nan singkek, bukan maabihan. Kalau maabihan, itu inyiak ngangak. Alhamdulillah, Pariaman adaiknyo kuaik. Karano urang Pariaman tu walaupun di tapi lauik, puasanyo di darek. Iyo kan? Mudah-mudahan urang Pariaman ko tatap aman. Amin. Amin. Nan kito hormati dan kito sayangi, dan kito cintoi, dan kito harapkan taruih. Baliau para alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo widua, aia janiah tapian suci, minum mananak di nagari. Baliaulah nan ka maajak kito taruih ka jalan Allah. Al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris nabi. Mudah-mudahan dak putuih di nagari awak. Alhamdulillah, di Pariaman, kalau urang tahu jo kaji itu namonyo tuangku. Iyo tu. Nah, mudahan tuangku-tuangku ko ndak jadi tungku. Lai takana tungku? Batua. Kalau tuangku, itu suluah nan ka manyigi, kalam nan ka manyilau, sikek nan ka mauleh, nan kurang ilimu urang nan tambah. Itu tuangku. Kalau tungku anguih buah pariuak. Yo. Nan kami muliakan ibu-ibu, partamo Majelis Taklim, nan kaduo MTI, nan katigo Wirid Yasin, nan kaampek kapalo jugo-jugo, nan kalimo ibu-ibu PKK jo Dharma Wanita, dan tidak ketinggalan ibu-ibu anggota Aisyiyah dari Muhammadiyah. Yang semuanya itu kita sebut di Minangkabau Bundo Kanduang. Mudah-mudahan Bundo Kanduang sehat sajo. Tadi ambo di Bundo Kanduang masiang gulai paku jo udang. Itu gulai kapalo lauak gabuak jo lado kutu. Supayo jan banyak, nan banyak dulu kutunyo, ka banyak makan dek bareh. Tambah jo kue tradisional, salalauak. Kemudian ado tadi tahu goreng. Mudah-mudahan ibu nan mambawo tu masuak sarugo. Amin. Baik itu, ambo asa makan diundang urang tu tak ado baso. Dari Pitalah ka Batipuah ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah konon mamakan lantai dah. Jadi nasi tadi babungkuih jo daun baliang, daun basangai. Basangai daun tu jo api, lulah layua, tu digosok jo tisu, dibungkuih nasi. Nampaknyo ketek, tapi Tapi banyak padek. Ngecek ambo kafir, tadi ambo kuak se. Maaf yo, Bu. Saparo jo kiro banyak. Tapi tu kalau saketek se makan, Ustaz. Nan partamo, karajo barek ndak ado. Ndak ado ka sawah lai. Iya kan? Ndak ado ka ladang. Kan itu yang mambutuhkan karbohidrat. Ah, makonyo nan ambo makan, ya kan, talua duo buah tadi, salalauak duo buah, nasi saparo sajo, ah, tambah jo lauak kaku jo udang. Ah, jadi nan diberikan tu protein hewani dan protein nabati. Karbohidrat ko saketek tu lah. Tapi tanyato ibu-ibu ko antah mandanga di YouTube, antah baa, lah nyo masuak lo teh talua. Alai tahu ibu rasionyo mako ustaz ko dibuek teh talua? Ndak tahu? Jan dijawek, kalau ndak tahu, biarlah dia nanti manarang. Ayam batino kalau sudah batalua, Pak, tu ustaz jengok, cubolah simak nan, Pak. Kalua taluanyo tu, Pak, "Ustaz, ustaz, ustaz." Kalua tu taluanyo je lai, "Ustaz, ustaz, ustaz." Tanyalah. Lai tahu ibu mukasuik tu? Ko talua den lah kalua, buek ustaz tu teh talua je, nak aia putiah ka aia putiah teh. Rupo urang siko, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, alun nyo liek lah nyo makan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batino. Itulah urang pariak. Tak paham si Akang tu. Mari tu si Akang ko paniang ajo baso ah. Ado tu urang awak, duduak basamo, kalau awak. Kan itu je awak. Duduak surang basampik-sampik, paniang si Akang. Bagaimana ini urang ni? Kok basamo balapang-lapang? Ya kan? Tak tahu dia itu sindiran. Asa karajo barek, kalau basamo, mamikul ringan tak? Ah, itu ke situ. Nah, urang Minang ko bapantun se, Pak, ndak bajaleh-jaleh. Kalau urang Sunda, kanai ati nyo ka urang padusi, apo tu? Pisang panggang di pindang panggang, mau harum dikasih kunyit. Anak orang dipandang-pandang, mau dilamar tak berduit. Iya kan? Urang Minang ndak mau itu. Si kikih tabang marau, genggok di rantiang batang durian, manangihlah buruang patah sayok, mancaliak bungo balarangan. Beda tak? Ah, itu urang Minang. Jo kantuik-kantuik ado sindiran jo urang Minang. Itu ibu. Ditembak lapiak kanai iduang. Nan hebat urang Minang tu, paniang urang Jawa mikia, takuruang di lua, taimpi. Nan kami arokan anak mudo kami, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pabangkik batang karandam. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisik-nyisik awan, lapeh ka langik tigo tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah taruih, pintak buliah kandak balaku, kalian lahia ka dunia. Guno cubadak kami ladangkan, nak ka ganti baladang lado, gunonyo anak kami gadangkan, ka pangganti badan urang tuo. Besar harapan kami, nak, karena kami yang tua-tua ini akan mati lagi, nak. Kalian yang akan memegang estafet. Pertama, jauhi narkoba. Yang kedua, jangan LGBT. Yang ketiga, jangan minum minuman keras. Yang keempat, jangan berjudi. Yang kelima, jangan segala macam pekerjaan yang akan merusak moral. Pakaro narkoba tu kini nak, hati-hati, ndak barang saludupan lai. Ado oknum nan manggaleh. Oknum tu samo di muko ko tumbuahnyo, ado nan namonyo jangguik, ado nan namonyo garambek, ado nan namonyo sunguik, ado nan namonyo jambang. Nan punyo barang si jambang, nan maawasi si garembek, nan manjua si jangguik, iyo kan? Ah, nan manarimo si sunguik, nyo samo di muko se tumbuahnyo. Awak nak ko. Ah, itu kasulitan awak kini, Pak. Kalau dulu murni selundupan, kini kawan nan manggandeng. Nah, kawannyo ndak buliah sabuik tu, siko sinan tu. Namonyo itu karajo ubah lalai. Tadanga apak tu. Itu maracuni anak mudo awak. Sadangkan awak ka mati, nan ka manggantian awak nanti pamimpin mabuak sajo. Bagaimana? Ya kan? Kecanduan narkoba, suko minuman kareh, itu nan ka jadi wali nagari. Itu nan ka jadi camat, cayia nagari sadang kini se lah parah. Ah, parahnyo, Payokumbuah Koto Suliki, Koto Nampek di tapi bukik, Kasuo Koto nan Gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam. Dokter nan tukang ubek malah damam kini, Pak. Nan ka manyalasaian tu, ya kan? Itu nan mambuek, nan ka manyalasaian masalah, ah, itu kini nan mambuek masalah. Ya, sakik. Kalau dahulu adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kini lah barubah. Adaik basandi basiarak, siarak basandi kito baulah. Yo, pada. Di ma sajo dusun-dusun, Pak, itu lah diselundupkan urang narkoba. Dimasuakan urang ka sinan untuk menghancurkan generasi muda ini. Untuk itu, nah, kalau kito ndak mandakek itu, lai namo baton-ton dimasuakan, ndak dicubo, ndak bagai jo, samo jo baluik. Tiru baluik anak bujang. Baa baluik, Pak Ustaz? Tingga dalam lunau, bapacaran dalam lunau, nikah dalam lunau, batalua dalam lunau. Kalau dapek baluik tu masuak lukah, lai lakek lunau di badannyo? Indak. Barasiah kuliknyo tu kunyiang. Ajo itu awak iduik di dunia ko, kan? Kita akan berhadapan dengan segala macam masalah, tapi kita tidak ikut membuat masalah. Kalau ndak didakek itu, itu ko inyiak, Pak. Gaek, Pak, angku kalian, Pak. Di Padang gadangnyo, nak, di kota besar tu Padang tu. Tapi ndak pernah terlibat itu. Di inyiak dulu tu, Pak, nan agak mati pitih tu manonton. Dulu kan ndak ado HP jo TV tu lah. Manonton laga bioskop. Itu manonton bioskop tu pabilo baranti, satalah inyiak nikah. Pabilo inyiak nikah, lah diangkek jadi karyawan harian sampai manjadi karyawan tatap. 4 bulan sudah diangkek nikah. Ah, sajak nikah tu manonton baranti. Inyo sampai tonton siang malam. Ah, jadi kalian nan manalak karajo babini lai, lai tadanga? Acara mamiliah jodoh, kalau lagu awak baa, Pak Ustaz, salat istikharah. Jodoh-jodoh urang duo. Ciek itam manih, ciek kuniang lansek, awak lah itu jadi. Ko manih, ko rancak, ko manih, ko rancak. Tapi ragu. Apo caronyo? Dek Allah ado solusinyo. Salat istikharah. Sudah salat istikharah tu, kama condong ati awak. Lah mintak patujuak awak ka Allah. Jalan itu. Tapi lah tigo kali salat istikharah, Pak Ustaz, ati kanai kaduonyo. Ah, nikahi kaduonyo. Onde, Pak Wali datang. Selamat, Wali. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Pak Wali, Pak Jenius selalu sehat walafiat. Amin. Ya. Dilanjuik, Pak. Yo. Jadi, malam ini kito mambaco sejarah Nabi. Ma nan mambaco Quran tadi? Rancak lah suaronyo. Oh. Selalu ya, Nak, baca Quran terus. Kalau kamu dapat suami yang baik, kemudian mendengarkan bacaan Al-Quran, hatinya akan tenteram. Dak kanyo buliah padusi lain sudah. Bini ambo santiang baco Quran. Sadang jadi bintang Indonesian Idol sudah padusi ko. Lebih banyak lah kanai ati. Ya kan? Jadi ustaz viral, banyak ibu-ibu minta foto je, Pak. Iko dulu minta foto. Ya, ambo kecekan manga kalian bafoto jo urang gaek. Akhirnyo dek lah maraso dakek jo ambo, dek acok mancaliak yo. Mungkin jo suaro-suaro ambo, jo galak-galak ambo lah nyo tantui. A bedanyo jo di tu? Hah? Wah, itu batua. Labiah gagah nan asli ko dari ini. Iko pandai nan manggadang ati urang. Bapalo nyo, Bapak. Urang tu kan suko digadang atinyo. Bialah nyo salah. Ya kan? Mudah-mudahan ibu masuk surga. Amin. Jadi, membaca sejarah Nabi itu keharusan bagi kita. Karena kecek anak ambo tadi nyo baco, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Di dalam diri Rasulullah itu, kesemuanya suri toladan yang baik. Dari ma kito mulai? Ndak ado cieknyo nan tak patuik ditiru Nabi. Kenapa? Karena semua batang tubuh beliau tu contoh teladan yang baik. Kenapa? Allah saja bersalawat kepadanya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Malaikatahu tu jamak atau mufrad? Sekolah pesantren? Jamak. Jamak. Jadi, Allah dan seluruh malaikat. Ya kan? Ndak ciek malaikat doh. Allah dan seluruh malaikat bersalawat kepada Nabi. Ya kan? Coba bayangkan, Pak. Bu, Allah dan malaikat basalawat ka Nabi. Jadi, Nabi itu public figure yang tidak ada cacatnya. Semenjak dia dilahirkan ke dunia ini, menjadi suatu sorotan yang baik bagi manusia. Sebab apa? Itulah manusia yang namanya sudah ada dikirim oleh Allah sebelum dia lahir. Ibu-ibu, bapak-bapak nan datang malam kini ko, ado ndak nan diagiah namo dek urang tuo sabalun awak lahia? Lah lahia awak diagiah namo dek urang tuo, Pak Wali, alai bamasalah kan? Ambo kalau sudah mambayia lampu di PLN, Pak, lah bakali-kali ambo sabuik dalam kaji, Pak, tanyo, Pak. Kalau ambo bayia lampu tiok bulan tu, ah, kecek urang PLN tu di dalam sureknyo tu, "Terima kasih, Nyonya Ristawardi." Lah jaleh ambo jantan, Pak. Limo kali urang padusi baranak, ambo, "Ah, Nyonya," katonyo. Ah, mungkin dek ado Rista, Pak. Mungkin kok Wardi sajo, Pak. Urang tu ndak tahu namo ambo tu ado kapanjangannyo. Tahu ibu kapanjangannyo? R tu rukun. Ndak pernah carai jo urang rumah sakali juo. Iyo kan? Carai tu carai tambilang sajo. Tu lah, inyo maningga. Ah, itu, nan carai dalam bacakak tu carai ndak ado. Sabab biasonyo bagi urang nan acok carai, Bapak, sudah dicaraian tu bini awak manyasa nyo tambah rancak. Labiah-labiah kalau carai tigo. Kok nak tahu nyo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu nyo rancak jato, cubo carai tigo kali. Kok nak eleh, Pak, sudah. Ah, jadi ambo R tu rukun. Istiqamah. Ta, tawaduk. Wa, wara, di, dinamis. Ya kan? Tadi lah ambo carito dek anak, Bang. Ya kan? Apak iyo karajo di PT Semen, iyo. Sajak manga? Sajak mangkek semen. Baitu ijazah STM ndak ado. Ya kan? Ah, mako masuak dengan jalur tukang angkek. Tapi akhirnya, dengan adanya diberi oleh Allah sedikit ilmu, akhirnya saya dipindahkan dari pabrik ke kantor. Di kantor dapat jabatan kepala konseling rohani. Jadi kepala nyo jadi, Pak. Jolong masuak kapalo bagian ka simin. Iya kan? Manjujuang simin. 5 tahun ka pensiun, jadi kepala urusan konseling rohani. Kalau tibo di ASN tu bisa nampek. Ah, jadi kapalonyo. Ah, karena apa? Karena sabar. Ah, bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan ka kito baco sejarahnyo ko, beliaulah orang yang paling sabar. Bagaimana sabarnya Nabi itu? Ibu-ibu, beliau ka pai salat, disuruah seorang pemuda maludahi beliau. Nyo lalu ka laman pemuda tu, nyo ludahi, tibo ludah pakek nan bacampua dahak tu di iduang Nabi. Ah, kata Nabi, "Alhamdulillah, saya dapat rezeki ludah." Abih tu lalu sakali lai, diludahi tibo di kaniang. Alhamdulillah. Urang tu sudah balajar dari kelam. Bisuak lalu baliak, diludahi, tibo pulo dakek pitih. Alhamdulillah, sudah tiga kali saya dapat rezeki, ya Allah. Ludah. Aku jawab dilalah ka ateh rumah. Nanti tak, sabar aja. Adek baliau indak berang, indak bangih, ya kan? Mako urang tu bosan selo lai. Ndak amuah nyo maludahi lai. Anak biji jaliak nyo. Kama urang mambuek dapek ludah lai apa? Ado urang mambarasiahan pakarangan, "Muhammad, apo bajak caliak ka ateh rumah?" "Baitu, Mak, ambo tiok lalu kamari dapek ludah. Iko lah 2 ari lah ado." "Ondeh, tu cucu ambo tu, Muhammad, nyo sabananyo elok. Tapi lah diadu-adu dek Abu Jahia jo agiah pitih." "Kini ma nyo, Mak?" "Nyo sakik, Muhammad, badannyo mariang." Ah, Nabi sudah baliak di surau, salat, tapi pulang. Tibo di rumah, "Ya Humaira." Jadi Nabi tu maimbau istri baliau, Pak, ndak namonyo lansuang tu. Humaira. Kabatulan Ibu Aisyah tu mukonyo kuniang kamerah-merahan. Aisyah nan kini lai iyo pinjol rumah jo badak abon. Kuniang rancak. Jadi Nabi panggia ado makanan lai Rasulullah, bubua gandum, jo saka gulo anam, bungkuih agak sapiriang, ambo ka mancaliak kawan sakik. Kawan sakik nan ka mancaliak tu kalera tu dah bilo. Nah, tu Nabi tu. Kok di awak disumpahi tu, mati lah urang. Dapek babayia utang sakik. Tibo di pintu rumah tu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sia tu?" "Ambo Muhammad, langganan anda." Langganan kanai lu. Ado laki dek Nabi, sakik nan indak kironyo yo, tapi ambo dak kanai ludah. Didakek-i, diresek kapalonyo, "Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka." Diubek dek Nabi, pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Lansuang disehatkan dek Allah anak tu. Nyo suokan dek Nabi bubua gandum tadi. Akhirnya orang tadi masuk Islam. Jadi, Ibu, kalau ado urang manzalimi awak, saba sajo, jan dek itu Nabi, Ustaz, ndak tatiru dek awak Nabi tu, doh. Ah, indak lah. Ado di Pariaman ko sarupo tadi, gulai paku atau pakis jo udang. Ah, pakis atau paku tu, Pak, itu tanaman nan paliang saba. Ka kito baco saketek. Adopun paku atau pakih tamasuak suku banso rumpuik sajak dulu di Minangkabau, paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo. Ado nan jo tunjang, ado nan jo gulai paku. Picayolah pasal pretensi. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Kalau diangekan gulai paku tu, tu nan samakin sero. Dicampua jo lokat, tu diangekan masih, nah, sero. Tapi saketek nan lain tu, paku indak manganduang gizi, sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Tu kecek dokter. Jadi, kalau awak lah sakik asam urek, layua-layua kanai jin balang, saraf terjepit, jan makan gulai paku. Tapi ado nan ka ditiru di paku tu, sabar dan gigih. Ndak salah tu bahaso Piamannyo, struggle for life. Tu bahaso Piaman. Yakin, gigih, picayo diri, ndak pernah putuih aso, dan sabar. Nah, kito ambiak contoh. Kacang panjang, kacang boncik, kacang kedele, kacang ramang, di ma nyo subur kalau ditanam? Di tanah itam, bagian lo pupuk. Tapi kalau paku ndak, Pak. Ndak dapek di tanah itam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai kamuahnyo tumbuah di atok rumah bagonjong ijuak. Paku tatap iduik mewah. Walau iduiknyo manyambara, makannyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gagah jo gigiah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi tadi dilanyo kabau, siang lempok kayu mati, sainggo punah tingga tumbuah. Pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lari pun pulo. Paneh batahun ndak ka baa, diparuik alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Kalau sasaba tu awak lai ka ado urang carai jo lakinyo? Indak, awak kan banyak emosi, pamberang, padusi ko banyak jalele di bibia, muncuangnyo bijak, samo jo sanjato rapo tu bunyinyo. Ko ndak ado taruih. Bu, oh, Bu. Cubo ibu ulang baliak nan den baco tadi. Jadi, tatiru dek awak sasaba Nabi, sasaba paku sajolah. Iya kan? Nah, jadi sifat Nabi Muhammad nan ka ditiru tu, supayo aman nagari, supayo bersatu awak, ndak pacah balah awak. Ayat yang dibaca anak saya tadi, "Ruhama'u bainahum." Surah a nan nyo baco tadi? Surah a? Surah Quran yo, ngapa ya? Tapi kalau dicari namo suratnyo, Surat Al-Fath, ayat 29. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Ah, itu orang Islam itu. Hidupnya berkasih sayang, bukan bermusuhan. Baru nan dididik urang mamanjek karambia se di Piaman, Pak. 6 bulan nyo sekolah, sekolah tinggi baru namonyo. Iya kan? Ah, itulah tantu inyo karambia nan mudo nan masak. Dan hasia panjualan karambia tu bisa mambali bareh dek tuannyo, untuak bininyo, untuak anak. Ya kan, kalau S2 sekolah, lah ado pangkek, manikah je lagi. Baru 6 bulan tu bulan. Kacarian inyo bareh untuak urang nan mamaliaro. Tabali ndak dek urang punyo garuak tu bareh dek manyek karambia? Tabali. Cuma baru ko, Pak, kaum muslimin, parubahan nan lain ado nan tak ado dinyo. Ambo pernah mancaliak di Pantai Gondoriah, ado urang mampasewoan baruak bacamin. Pandainyo. Ambo tanyo ka urang tu, "Lai ado parubahan baruak den lah pandai bacamin ko?" "Ndak ado deh." Galak. Andaknyo baruak tu kalau lah nyo caliak bantuak dalam camin tu, pai jo tukang jaik lai. Dah, iyo. Ambo caliak dalam camin, iyo buruak nan batilanjang. Sudah ambo batilanjang satinggi tu, karambia ambo panjek, nyo tonton urang di bawah. Nampak aurat ambo. Malu ambo dah, bueklah baju agak sapasang tu sarawa. Jadi pangana baruak situ. Jadi sudah mamperingati sejarah Nabi ko bisuak, ndak ado parubahan awak ka nan elok. Atu samo sajo baik. Sampai kini, walaupun baruak tu santiang bacamin, indak amuah babaju basarawa. Jadi, yang pertama, sabar. Yang kedua apa? Pemaaf. Bu, ibu alah mambaco sejarah Nabi Yusuf. Sejarah Nabi Yusuf tu tabaco sadonyo. Percintaan, fitnah memfitnah, orang masuk penjara akhirnya jadi raja. Jadi, urang masuak pinjaro ko ndak sadonyo salah doh, Pak. Nabi Yusuf masuak pinjaro, sudah tu jadi, kalau Yusuf nan kini jadi rajo, baru masuak pinjaro. Banyak. Banyak macam ini. Nabi Yusuf masuak pinjaro dulu, baru jadi rajo. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi Nabi Yusuf itu dengan ibu angkatnya dikatakan berselingkuh. Nyo ndak baselingkuh doh, cuma bakanai ati. Mandeh angkeknyo ko rancak, Nabi Yusuf ko ganteng, sarumah taruih. Caliak-mancaliak juo, akhianyo jadi panah mato setan. Nah, Allah mancurito dalam Quran, "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Surah Yusuf. Sungguh istri menteri itu, Zulekha namonyo, kanai ati ka Yusuf. Yusuf baa? Yusuf kanai ati lo ka mandeh angkeknyo tu. Karano mandeh angkeknyo tu memang rancak. Ndak ado di padusun nan kurang rancak tu. Iya kan? Dek kanai atinyo, bapantunlah Siti Zulekha ko ka Yusuf. Pantunnyo baso Mesir, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka baso Minang. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi, intan pudi ameh nan elok, baolah kompang ameh kincuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Itu pantun Zulekha, kok jo bahaso ni, nyo jawek lo dek Nabi Yusuf jo nak jo bahaso Mesir, tak dapek di den. Kito pindah lo ka bahaso Piaman. Piaman. Ah, kecek Nabi Yusuf, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana ibu manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, hatiku dalam hatimu. Tapi terjadikah perbuatan dosa? Tidak. Kenapa? Nabi Yusuf ini calon rasul, dipelihara oleh Allah. Laula Qur'ana, sekiranya tidak diingatkan oleh Allah, maka Yusuf itu akan larut tersesat, mungkin berzina dengan ibu angkatnya itu. Ya kan, dek diingekkan Allah, ah, kato Yusuf, "Bu, kalau ibu balah dado ambo ko, Bu, ah, baa parasaan ibu ka ambo, Yusuf sarupo itu lo ka ibu. Tapi karajo kito ko salah. Ibu punyo suami sah, ambo anak angkek, ambo dak amuah jadi kuciang aia tu, Bu." Jadi kuciang aia tu buruak parangainyo, Pak. Jan jadi kuciang aia dah. Jadi, baa kato Ibu Zulaikha? Nyo bapantun Yusuf ko sakali lai. Luruihlah jalan ka Payokumbuah, timbangan di Tanjuang Pati. Kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti. Kalau maningga suami ibu, dek nyo lah gaek, ibu mudo. Sampai idah ibu nikah awak. Mandeh jo mandeh angkek buliah nikah. Nan tak buliah jo mandeh kanduang, jo mandeh tiri. Saba sajolah ibu dulu yo. Nan kecek Siti Zulaikha, pabilo lauik ka kariang ko suik. Waang panjia mah suami den kan dak ado doh. Jadi Yusuf ko lah dikuasai Allah, Siti Zulaikha dikuasai setan. Ndak jadi. Kalau Yusuf nan kini tu, Pak Wali, ya, nyo sanduak gulai abuih tu. Tapi ini calon Zulaikha ko dek lah dikendalian setan, Yusuf dikendalian Allah. Lari nyo ka pintu. Rupo Ibu Zulaikha ko mantan pelari cepat. Dapek dinyo baju Yusuf dari balakang. Wastabaqal bab, berlomba mereka sampai ke pintu. Sadang mamacik baju di pungguang tu, suaminyo tibo di pintu. Suami ibu ko, rupo atinyo lah badatak, tatapi apak tu sabar, bisa mengendalikan hatinya. Ha, bakaja-kaja kalian di pintu, meledak kompor. Azulekha ko dek niaiknyo ndak kasampaian, nyo pitanah Yusuf ko lai. Ma jaza'u bi ahlika su, apo balasan nan ka abang barikan ka anak angkek kito nan bakhianat ko, Bang? Abang jan pai jo dinas kalua ndak, suruah sajolah wakia abang pai. Ambo ditaruih digaduah dek si Yusuf ko. Sabanta ko kalau ndak pulang, abang nyo perkosa ambo. Nyo baliak-baliak carito tu, Pak. Ah, urang ka pamilu ko, nyo kan situ parangai urang. Supayo inyo naiak, hanyo rabah bendera urang. Ah, jangan itu dikerjakan. Berlombalah dengan sehat, mulailah politik dengan baik. Allah akan membalas dengan baik. Sesuatu yang kita mulai dengan yang tidak baik, hasilnya tidak akan baik. Ingat. Ruponyo ado anak ketek dalam buaian. Anak ketek dalam buaian tak ado nan pandai mangecek lalu. Tapi nan sakali ko mangecek, a katonyo, "In kana qamisuhu qudda min qubulin." Tuanku Rajo, Pak Menteri, kalau baju Yusuf cabiak di dado, fasadaqat, istri tuan benar, wa huwa minal kadzibin, Yusuf yang pembohong. Man kana, in kana qamisuhu min duburin. Kalau baju Yusuf robek di balakang, fakadzabat, istri tuan yang pembohong, wa huwa minas shadiqin, Yusuf yang benar. Rajo ko lah tahu sajak tadi baju Yusuf cabiak di balakang. Iyo rajo adil, Pak Ali. Lansuang nyo kecek ka bininyo. Itu Al-Quran kecek, kan? "Wastaghfiri li dzambiki." Capeklah minta ampun ka Allah. "Innaki kunti minal khati'in." Engkau bersalah, istriku. Tapi nyo bela dek Yusuf, "Pak, indak istri apak sasalah, indak ibu sasalah. Ambo salah lo, ibu ko ambo agiah angin." Ibu tu rancak lo sabananyo, Nabi Yusuf tu kanai atinyo ka ibu tu. Ya kan, cuma nyo dipaliaro Allah. Bisa nyo tekan nafsunyo tu. "Pak, supayo aman, Pak, masuak sajolah ambo ka pinjaro." Jadi Nabi Yusuf ko mintak masuak pinjaro, "Pak, kalau masuak pinjaro, ndak ka batamu ambo jo ibu lai tu doh. Kok iyo nak pai nyo kan malu nyo." Nah, masuak pinjaro lah Nabi Yusuf. Iya kan? A kato rajo ko, kito tutuik rahasio ko yo, nan tahu ambo, Zulekha, Yusuf, anak ketek dalam buayan ko, ampek sakito nan tahu. Kito kunci, malu karajaan kalau tahu masyarakat rami di lua. Rupo ado induak-induak di baliak pintu je. Induak-induak tu kalau ado curito kan ndak tahan atinyo ndak manyampaikan ka kawannyo. Ah, itulah sipaik induak-induak. Tapi di Mesir lah siko. Mesir. Itulah nan mambeberkan cerita ko di lua. Akhirnya Ibu Zulekha ini malu. Nyo kecek ka suaminyo, "Da, tangkok urang mampaguntiang namo ko da. Bara urang nyo?" kecek rajo. "18 urang lah." Nyo tambah-tambah curito ko da, malu ambo. Rupo rajo tu sabananyo lo. Kito tangkok nan urang ko, kabar tu sudah tersiar. Kini kito baleh se nan buruak ko jo nan elok, "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Orang yang meniru Nabi Muhammad itu bisa membalas keburukan orang dengan kebaikan. Ko pitih dia, balilah bahan saba nan lamak-lamak. Urang 18 urang tadi undang ka rumah awak, agiah makan. Itu curito Quran tu, ibu caliak dalam surah Yusuf tu mah tadi. Jadi ibu kalau dipitanah urang, jan dimusuahi urang tu. Buek samba nan lamak-lamak, undang makan pulang. Falamma sami'at bimakrihinna, setelah Zulekha bosan dengan tipu daya ibu-ibu tadi, diundang pulang. Ibu-ibu ko yo indak lah baotak, tu sudah urang dikawinian. Apo iyo lantak ka sinan? Apo iyo ka sinan makan? Kiro makanan tu padeh banyak lado kutunyo, samo jo gulai rabuah tadi. Hanyo mintak buah-buahan. Ya kan? Ado buah-buahan, Bu? Lai, cek Bu Zulekha. Supayo nak capek urang ko makan buah-buahan, nyo agiah pisau ciek sorang. Min hunna sikin. Dari setiap ibu-ibu itu dikasih sikin. Lah jadi bahaso Piaman mah. Sakin kan? Baa mangko urang Piaman ko banyak bahasonyo mirip jo bahaso Arab, jo bahaso Inggris. Jadi tapi lauik. Syekh Burhanuddin urang ma? Urang Aceh. Baa mangko sikonyo, inyo balabuah malalui lauik. Ah, balabuahnyo di pantai Piaman. Tibonyo di Sulu, tibo di Medan. Ruponyo di Aceh tu indak ado urang Sikunjang-Sikunjang tu. Iya kan? Inyo urang Tanah Data. Ah, jadi urang Piaman tu banyak bahasonyo mirip jo bahaso Arab. Sikin kecek urang Arab, sakin. Hayya kecek urang Arab, wayyo. Dan banyak lo mirip jo bahaso Inggris. Banyak lo jo Pak jadi. "Come here," kecek urang Inggris. Kan lain. Itu kan dari bahasa Piaman, ya. Kalau urang Piaman baraja ka Inggris, urang Inggris baraja ka Piaman. Pokoknyo bahasonyo tu mirip. Sadang ibu-ibu tadi mangubak buah-buahan jo pisau, Yusuf ko dipakai rancak-rancak, dikaluaan di panjaro, Dipakai rancak-rancak, dipakai rancak. Nyo ganteng. Begitu dia keluar malintehi ibu-ibu nan sadang asik mangubah buah tadi, Al-Quran cerita ini, bukan saya. "Falamma ra'ainahu," tatkala mata mereka memandang Yusuf. Ibu-ibu nan 18 tadi, ka-18-nyo, "Akbarnahu," gadang anoknyo sado. Ndak turun-turun anok tu ka bawah. Akibatnyo, nyo ndak konsen lai. "Wa qatta'na aidiyahunna." Memotong mereka akan tangan mereka. Ndak tasaik doh, Bu. Putuih jari tu sarueh, ah. Ndak taraso sakiknyo jo itu, serius. Mangeceknyo nyo lai, ah, keceknyo, "Ma hadza basyaran." Iyo urang sagagah ko, "illa malakun karim," ko malaikat. Apalah gagah Yusuf tu, kok bali. Putuih tangan urang, ndak taraso sakik. Kini sagagah-gagah urang. Urang tu, ado urang maubek durian, tem tangannyo luko. Eh, ndak gagah surang kan? Ya kan? Ah, begitu khusyuknya orang melihat Yusuf. Jadi, qatta tadi tu bahaso Arab, hurufnyo qaf, ta, ain. Kalau Pak Wali ko main tenis, kan ado sarawanyo sainggo lutuik putiah. Itu namonyo sarawa qatta. Bahaso Arab tu tak bahaso Arab. Cuma urang awak tu tukar yo, oh, kotok. Itu ndak kotok tu, qatta. Sarawa sakarek. Banyak pelajaran kalau datang wirid kan. Ibu nan sakik gigi tadi sehat. Curito tu tak curito dalam tongga tu, Bu. Curito dalam Quran. Iya. Jadi, hurufnyo tu qaf, ta, ain. Qatta, bamako qatta'na. Nan jadi palaksananyo ibu-ibu, urang padusi. Qatta'na, mereka perempuan-perempuan itu memotong jari mereka. Ngerti? Ah, kecek Ibu Zulekha, ibu tu asiknyo mancaliak Yusuf tu. Ndak taraso jo sakik lah. Bu, caliaklah jari ibu. Caliak, takajuik. Alun sampai ibu 5 minik mancaliak Yusuf nan ganteng ko lai. Lah putuih tangan ibu, ibu ndak tahu. Ambo 10 tahun siang malam babaua jo inyo. Kami saliang kanai ati, ndak batapuak sabalah tangan ambo. Nyo kanai ati lo jo ambo, sakitar baitu baru. Baa kok ibu mampagunjiang ambo di lua batambah-tambah. Dek paruik urang ko lah kanyang, tangan lah putuih, nyo agiah betadin ibu Zulekha tu, cek urang. Pulang lah. Minta maaf. Ah, jadi, pemaaf akan menyelesaikan masalah. Nan ambo caritokan tu Al-Quran. Jadi, kalau sifat Nabi Muhammad nan ka ditiru, jan mandandam-dandam. Biar awak di urang maafkan. Parela gadang faedah, pamaaf banyak pahalo. Parela gadang faedah, pamaaf banyak pahalo. Itu sifat Nabi nan kaduo. Ya kan? Jadi, kito baco sejarah Nabi ko, kito tarangan, kito tiru, kito amal. Ini nan paralu di awak ciek lai. Nabi tu kalau babini, Bapak Ustaz, untuak Bapak, kama nyo ka pai nyo cium kaniang bininyo, Pak. Lalu Nabi tu kasar dengan istri. Ya kan? Jadi, apak-apak kama ka pai, lai ado ibu dakek awak, jan lupo mancium kaniangnyo. Lai tadanga dapek tu. Tapi bini awak, jan bini urang. Dah temui kupiah tu dah tu. Kemudian, kalau maimbau istri beliau tadi, Humairah. Jadi, apak baa sabutan nan ka rancak? Kok bacik uniang ka bini tu, kok alah. Kalau ayah ambo, ndak ado gai induak ambo bauda. Ndak lo baayo, ndak lo baudo. Kalau lah masak nasi, oi, kali. Oi, tapi cek ka ayah ambo. Kalau pai baralek ibu tu jo ayah, ya kan? Kami babiai, Pak. Ayah lah tibo di lua, Pak. Ah, biai siko jo. Biai. Samo lah jo apak den tu pai. Itu urang suami isteri tu kok dapek dibali lo baju papa mama. Nan saroman, maleh deh. Ni kecek ndak katuju dibiai ko Pak Wali. Ah, sambilan anak dah. Kan dak cek awak tu bantuak bamusuhan tu, kalau lah inyo baduo. Jadi Rasulullah tu, Ibu, kalau istrinyo sadang maanjakan tampuak lado, ko contoh di awak tu ya, hanyo nolong marambek karambia. Jadi karajo tu salasai sudah banyak, ndak lamo, ya kan? Kaum muslimin, kalau si istrinyo manyaik bawang, inyo mambukuah karambia. Kalau istrinyo mampasiangi lauak, inyo manggiliang lado. A ma nan tinggi pangkek awak jo Nabi Muhammad? Ah, cam tu, Pak. Ah, ibu-ibu baitu pulo. Ya kan? Kalau ingin bahagia sarupo Siti Fatimah, sarupo Ibu Aisyah, sarupo Ibu Khadijah, ya kan? Ah, layani suami itu secara baik. Bu, lai indak takantuak ibu? Ado istri Firaun, sia namonyo? Aisyah. Kiro-kiro a nan nyo buekan dek Allah untuak inyo? Rumah rancak dalam sarugo. Tahu ndak ibu, baa istri Firaun tu mangko nyo buekan dek Allah rumah dalam sarugo? Itu nan ka ibu tiru, supayo ibu dapek rumah rancak di sarugo. Suaminyo taat atau kafir? Kafir. Kejam atau elok? Kejam. Anak-anak laki-laki ma nan lahia nyo bunuah, Bapak. Tu Firaun. Tapi dapat istri saleh, namanyo Aisyah. Dijadian namo organisasi ibu-ibu dek Muhammadiyah kini. Iya kan? Kalau ka mamasaknyo istri Firaun tu, ka suaminyo nan kafir tu, nyo batanyo, "Da Fir, a nan ka lamak samba, Da Fir?" Bukan Firdaus tu, Firaun. Ibu di situ ko, dah ibu, kayo ibu. Ayo itu, tanyo dulu a nan ka lamak, nan ka lamak tu ndak nan maha. Nah, ambo ari a mangaji di apo? Di Sungai Pua, Bukittinggi, di Agam. Ado cangkuak namonyo, bawo di ateh nasi. Ado ikan teri, tambah jo karupuak jangek. Ya Allah, pai mancaliak, tapi tu je ka tangan urang, ambo lah itu. Ambo ndak yakin itu maha ka pokoknyo. Ndak pakai karambia lah bawo tu di ateh nasi. Tapi lamaknyo Allahu Rabbi, Allah Tuhanku. Allah yang merasakan enak itu kepada kita. Di ateh meja makan, Ibu Aisyah tu nyo latakan cambuik kusie bendi, Pak. Kalian tahu cambuik kusie bendi? Anyo tanyo di Firaun, "Untuak a cambuik tu, Badiah?" "Kalau ndak lamak samba, Da Fir, lakak lah ambo jo cambuik tu, bisuak ambo ubah karajaan." Ibu di situ. Ah, kafir lakinyo tu. Tapi kalau pakaro akidah, Firaun tu kan kesombongan terakhir, mangecekkan dirinyo Tuhan. "Wa ana rabbukumul a'la." Saya Tuhan yang tinggi. Nyo kecek dirinyo tu, nyo suruah lo bininyo ko, "Ambo Tuhan, batuhan ka ambo yo." Ah, kecek Siti Asiah, kafir. Kafir ndak Tuhan, manusia, urang. Ya kan? Sadangkan untuak maancuakan Musa sajo, Da Fir minta tolong ka tukang sihir. Kalau ambo dipaso batuhan ka Da Fir, ari kini ko ambo carai. Mandanga istrinyo mancam sarupo itu, indak lutuiknyo se nan maretek, jo jangguik-jangguik. Iyo. Ka sampai ka sinan lah di Uda. Iyo kan? Kok indak amuah ka Tuhan, ka Uda indak. Tapi jan mintak carai. Jadi rajo kalau lah takuik di bini, itu alamaik ka tantaro. Abih tu nyo suami kalau takuik di istri, alamaik ka tantaro. Mambayiakan nafkah ka istri tu kawajiban. Awak jolong nikah dulu sabalun dibayia mahar, alun langkok syarat rukun nikah. Nyo tanyo di pak KUA tu, alah ado mahar. Sepanjang hidup kita, kalau istri meminta belanja kepada kita, tu inyo ndak minta-minta sarupo pengemis tu doh, Pak. Nan nyo minta tu haknyo harus dibayar. Nyo karajo, Ustaz? Iyolah karajo bana. Yang mambalanjai rumah tangga itu suami. Agiahan, Pak, balanjonyo tu. Cuma ambo bapitaruah dek awak samo laki-laki, weh. Jan diagiahan sadonyo, tingga jo isi dompet awak saketek. Padusi ko dari tulang rusuak bengkok, Pak. Kalau diagiahan, nyo baitu tu sadonyo. Jadi, tingga jo dalam saku saketek. Di ma tahu, beko kamanakan ka baralek, pitih lah taagiah ka bini sadonyo. Eh, itu lah kan, Pak, tu. Barang sayang awak ka bini, jan diagiahan sadonyo. Di ma beko lah pensiun, kan, nyo usia. Wayah mah lah batalua, kita lah barangkek lah, kan. Aduh. Ndak ada yang benar. Yo itu, kalau ndak ado, alhamdulillah. Setia jo ajo sampai mati ni. Ya. Kok ka carai, carai tambilang, mati jo tu ka bagi siapa? Tapi kalau mudo jo ibu, nah, suami mati, balaki baliak. Ambo mangko ndak babini baliak, dek lah gaek. Yo, lah 71, ayo, udah bini lah. Lah 45 tahun babini. Lah dapek anak limo, cucu 11. Kini langkah ambo lapeh ka ma ambo ka pai diundang urang mangaji, ndak ado nan maambek-ambek ambo. Ndak ado nan manalepon-nalepon ambo. Iya kan? Pai raun mangaji jauah-jauah tu sajak ibu ndak, kiro-kiro lah kecek Allah ka ambo. Riskawati, kutiko Muhammad Rasulullah kamatian bini, ambo bao Isra Mi'raj. Waang kamatian bini jan tamanuang-manuang jan di rumah, aden gerakkan ati urang jauah-jauah maundang ang mangaji. Sampai ka Kalimantan, sampai ka Bali, sampai ka Makassar. Ko bulan November ko ka Sydney, kan di bawah Piaman tu letak. Urang Minang sinan ka undang. Ado ka diresmian masjid dek Pak Gubernur. Itu Menteri Pariwisata, cik. Ya, Pak Sandiaga Uno. Terus ka pai, ustaznya Ristawati nan lah gaek, ko nan lah bantuak taruang bauak, ko. Ya kan? Lah gaek, mangko viral. Ambo heran dulu, ustaz viral, ustaz. Ndak ado laki-laki pakai spiral sajo. Ndak si viral. Oh, viral. Kaji-kajian yang dimasuak urang ka video ko, banyak urang mandanga. Lai amuah urang buka YouTube, di San Francisco nyo tingga urang Minang tu, lai ado aponyo, paketnyo. Ah, tadanga ambo dinyo mancaramah. Ya kan? Nampaknyo mancaliak di YouTube tu dek acok, ah, bukan, bukan. Kito undang lah Ustaz Zera tu. Ayo, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Yang terakhir, Nabi tu mangko berhasil jadi pemimpin, nyo pamurah. Jan sampilik kariang dak. Kalau sampilik kariang tu dak maniru Nabi, tu maniru sahabat, maniru Karun. Jadi, kita harus pemurah. Kaluaan rasaki nan diagiah Allah tu sabagian untuak jalan Allah. Sabanta ko ibu-ibu mangaruak-ngaruak nampak den, bajalan celengan ni. Itu namonyo infak. Apa namonyo? Apa bedanyo jo sadakah? Kalau sadakah, sajak tadi ibu basadakah lai. Ado galak. Galak tu sadakah. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Tapi kalau infak jalan tadi, jan galak satu kotak tu ndak isinyo. Lalu kotak tu dikeluar. Ndak dikeluar cincin. Ado kawan samo-samo sekolah di SD dulu, Pak. Basobok di musajik Nurul Bahri di Tasiun. Iya kan? Yolah, kental tu baso Piaman. Yuang, ang jadi ustaz je gitu. Ciri-ciri urang pancikik tu lai tahu ang. Ari ujan payuang jo kapi. Wee takajau nda jo iri. Kok ka makan gulai ayam nyo dapiah ayam sakik. Akhirnyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Itu ado bak-bak nan lalok di musajik. Kalau diusia bini, dek kikir. Jadi kalau iktikaf bulan puaso, biaso. Ya. Jadi istri pun marah kalau kita kikir, apalagi Allah. Sabab nan maagiah harato tu Allah. Cubolah ibu, a nan punyo awak di dunia. Kajilah kaji. Tanago, sia nan maagiah tanago? Kayo awak, sia nan maagiah kayo? Allah. Sehat awak, sia nan manyehatkan? Itu makanya kita ucapkan setiap saat, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Kita matikan diri kita sabalum mati, kita hanya ada diadakan oleh Allah. Yang ada sebenarnya itu hanya Allah. Kita dulu tiada. Jangankan harta, babaju se indak awak lai. Ado urang di Piaman ko jan bayia babaju? Ndak ada. Saragam tangih urang lahia atau babeda-beda? Saragam se tangih anak jo urang lahia. Bia Yubiden, bia Pak Soekarno, bia Risnawati, bia Pak Jenius. Kutiko nyo lahia tu saragam tangihnyo, Pak. Ya, ya, ya. Kakinyo tanggek, tangannyo takapak. Ado anak bayi lahia di Piaman, dulu dah, bayi dah, kue. Tidak ada. Ah, kenapa tangis itu seragam? Karena seluruh manusia lah bajanji jo Allah ka patuah. "Alastu birabbikum," kecek Allah. Ka Yubiden, ka Karl Marx, ya kan? Ka Hitler, aja kato urang tu sadonyo kutiko roh ka ditiupkan, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Berkata seluruh roh itu, "Engkau Tuhan kami, ya Allah, Engkau yang akan saya sembah." Tapi setelah dia lahir, kemudian dia dewasa, dikasih kaya, dikasih pangkat dan kedudukan, banyak mereka itu yang melampaui batas, lupa dengan janjinya kepada Allah. Yubiden tu urang ma tu? Urang Piaman lah, Yubiden asalnyo. Tapi dek lamo sekolah sinan, jadi ka jo Yubiden. Donald Trump urang ma tu? Urang Payakumbuah, si Zainal anak Trump. Ka sana jo Donald. Nah, jadi sifat Nabi itu ketika beliau jadi pemimpin yang paling berhasil di dunia ini, dari 100 tokoh pemimpin yang dianggap berhasil, pertama itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan malatakan Nabi di urutan ka-12, J R Suwendo dulu, Pak. Amsal Tanzi. Ya kan? Pemimpin nan paliang maju tu, kecek, ndak Nabi Muhammad, Itu tiket baliak. Orang kafir mengakui seluruh dunia pemimpin yang paling berhasil itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan semua kita dapat meneladani beliau dalam segala bidang. Sabab kito ko, Pak, bisa sajo walaupun sehat, kalau ajal awak sampai, ndak malalui sakik, awak bisa mati. Bisa ndak? Contohnyo awak kini nan datang ko kan sehat, Pak. Tapi bisa ndak sudah mangaji ko ado nan paniang, dibawa ka puskesmas, maningga, bisa? Bisa. Nyo umuman di pangurus Masajik Raya ko, subuah bisuak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang salah seorang jamaah kita Masjid Raya Padusunan yang tadi malam sangat serius mendengarkan tausiah Ustaz Rizkawardi dalam rangka membaca sejarah Nabi. Namun lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Kutiko baliau ka masuak kamar mandi, paniang, jatuah, pingsan, dibawa ka puskesmas, ternyata tidak bernyawa lagi. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Sehabis pengumuman ini, kita salat subuh berjamaah, nanti kita melayat ke rumah duka. Atau batanyo-tanyo ka kawan, sia nan maningga urang danga ngaji malam tu? Sia nan maningga, sia nan maningga? Tu nan basanda di dindiang mananyakan. Bisa ndak? Apak nan basanda jan takuik. Itu contoh. Jadi, sasehat-sehat awak, kalau ajal sampai, kita bisa meninggal. Untuk itu, sabalun maningga, tirulah sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndak ado ambo nan salamo ko mangaji ko, Pak. Iyo kan? Jo Pak Wali di muko kantua lo ndak salamo tu. Ambo ka pai mangaji lo sakali. Iyo kan? Itu ambo diundang tadi, memuliakan tahun baru Islam. Jadi, kalau ado nan salah, nan tingga tabawo carito ambo ko, Pak. Dek ambo ilimu kurang, sikola kanduang. Mangaji ndak sampai katam, suliklah ambo ka bacarito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka manjinjiang. Kalau ado nan salah dari kisah nan ambo sampaikan tadi, kapado urang siak, alim ulama, cadiak pandai, ambo mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Jadi, dek maaf ambo, Pak. Mudah-mudahan kito dipartamukan nanti jo Pak Wali ka dalam sarugo. Apak ni lantiang kan masuak narako. Elok-elok salah parangai, Pak. Nan ma nan jadi caleg, tarangi lampu awak, jan dipadamkan lampu urang. Kambangan lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Kalau rabah baliho kawan, walaupun awak dak sapantai, tagakan baliak. Jan dicamiak. Banyak pitihnyo tu. Kalau ustaz ado balihonyo mangaji, tu tak inyo mamukui urang saji tu, buek. Tapi kalau baliho caleg, tu banyak tu pitihnyo. Bara mancetak foto, maupahan ka urang mamasang, mambali kayu untuak tonggaknyo. Iyo kan? Tanyolah ka caleg-caleg. Ah, nanti nyo ndak tapiliah lah, eleh sudah. Kito doakan nan ma nan mancaleg, tapi tapiliah. Kalau ndak ado di nagari awak, wakia awak, wakia rakyat tu, Pak, cari awak dapek bantuan. Iyo kan? Tapi jan barabuik. Caliak yang punya kompetensi. Ajuannyo surang, macam itu pakai, wah. Masih anu pun agak manonjol lah, hanyo lah kini. Kalau barabuik, pacah suaro, pacah suaro, ndak dapek. Jadi maju, nan lain saba, 5 tahun kali bola ni, mati lah, ndak dapek lah. Mati tu ndak dapek lah. Lah dapek jabatan, Pak, mati. Saya contoh, Bupati Pasaman Barat, tu ndak sampai abih jabatannyo, Pak. Pak Sairan. Jadi Allah ndak amuah manunggu jabatan Pak salasai tu, Pak, kalau ajal tibo. Tu Bupati Tanah Data, Pak Irdinansyah Tarmizi, dalam dinas tu dicabuik ambo dek Allah. Ya kan? Kalau Allah ibo, Pak, urang jadi imam salat, patuiknyo tunggu di Allah salatnyo sudah. Tapi kutiko salat tu rabah. Kan Allah, eh? Bulan puaso nan lalu di ari rayonyo, Ustaz Marnis Barhum di Latang Kamah sadang khutbah nan kaduo mandoa, sadang mandoa panutuik khutbah. Ah, jatuah sajo disabuik di jamaah. Ndak ado. Bakhutbah tu, Pak, ndak ditunggu di Allah, tu aja sampai, apo lai Apak nan pamain domino, sudah main sah. Kok ka mati dek sudah lah domino ko putuih lo, ya Allah, ndak amuah lah. Sadang urang bakhutbah, ndak nyo nantian Allah. Ruponyo main domino jo. Kok mati sadang itu, betul. Ambo ndak yakin urang malatak domino ka meja. Subhanallah. Subhanallah. Ndak ado. Paliang-paliang basorak, takapi batu urang. Asa nan baitu lah, malaikat maut tibo jo karate dari lakang. Jadi, sudah-sudah Isya duduak di rumah, baco Al-Quran. Biasakanlah yang baik, mudah-mudahan yang baik itu mengiringi kita meninggal. Salah jo Allah, maminta ampun, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.